Na muno bandu balimo kweli. Papa Enjo. Papa Enjo. Hey. Rurenje khubona. Birei khubona. Olakhulanga, sikhwama subui. Nende omwana yatile omwana, wakobole khale. Hey, yani ngekhulekhile noyirire sindu siokhole khusa khumema omwana alalilanga. Nono omwana omukekhe, nikhala nandie nomwana na. Tawe, alalilanga chibalilwa. Khalila, omwana khalila. Khalila, yani ese kamarwi sembulilanga ta, omwana katulie sa ta, omwana eno salilanga ta. Yani sonya wamulekha sasi wanule vita site wewe Papa Enjo. Ewe ekasi yokhukenda sa mubirekere nokhusaba chinyama mubandu bafwire. Khukhola abona ata wawulire. Khoyokela, kwanza wewe, enyama eli muno khayo khulole. Mukhasi netabi yewe bechanga si. Omanye chinyama chino, yani kumutamba kumubi mpaka somanya khutofautisha enyama embolo nende enyama endayi ta. Enyama ino nende chinyende mukari. Ne okhorere esese esike khulie. Nono, nakhufwa nono omwana ino alakhola ariena? Omanye noli senda nuni yange ewewe. Nono chinyama chino okhuyila waena? Chirani bona ate kamayi kenge katore sonyala ate warusianje wengisia munju ate kuoma ta. Omanye olaba omukhasi oli silo, oli Mama Enjo, chimbeba, khane chinyundo. Ewe, mala Papa Enjo ewewe. Ko, wawulire, khekhuwelesele sindu. Se lazima. Yani sese ninyokhe, enje. Lekha luyoka. Lekha luyoka. Luyoka namwe se khekhubole, khembumia khakhumisi. Ata biri omundu anera. Khukhupila omwana luyoka. Omwana. Oh, manya wewe oli bakho sa omuseche wa kamakesi lina? Iku Papa Enjo. Oli bamo kamakesi lina? Omusakhulu somulamba bona, bona khaye niwo khumenyilemo. Wesi yombakhakho enju inga yabwe nani, yabwe Wafula. Enju ibekho nende kamatifwari nende kamatikhuli. Wikomba, chomenyeyo. Wawulire? Nje menya endie nabone, wabone okhotofwana. Khubola nani wewe, poriti mbaye murwe yiso owulila ta. Wesi ubakha engo bandu abandi winyokhela mukunda saa 10 na ewe, bona ate lishati, kushati kuno nakhukanye. Lekhana, khembimba omwana. Kushati kuno bona lukesi, bona, bona. Kwatabukha, kwatabukha nikwo nikwo winyokha norama omwana. Mama, mama, bireyi khubone, yanula nini narereka, bona ate bindi yani Papa Enjo. Tsukha muno kamechi. Bindi nga khwalile esiki yosi onyala wenyokha khusa wasinga ta. Ata mala osinge bitesi ebi. Yani senya nakhola buli sindu mumwese. Wasima khwenyanga sa khusiloma khuloma khuloma. Undafwire bweni wo mwana, omwana asili omukekhe khwenya khundafwira. Papa Enjo ebiene ebio sokhongolakho ata bulayi ta, ata omale weyanje anano. Obakhenge basakhulu abandu wikholanga ori sehe mama omwana ta. Yani, nebula senge, nowesi memekho bulenge chikilo chewe. Nendi muboye khumukongo. Ese ekhola buli sindu ta, muboye khumukongo okhole ekasi. Yani, ebindu ebio rahisi. Ko, khekhuwelesele, wawulire? Nga nakhubeyisia, sinakhubeyisia wiche ukhupile luyoka ta. Wawulire? None sese ninyokhe ezungukhe, mbile chikhafu khane waena chinywe kamechi. Nje khane waena ekhupe sipwoni bambekhe 100, nanichana. Yani, Papa Enjo wikholanga oriena ewewe? Olasila kene umbolele. Bona ate sano omusakhulu mulamba sobonakho oli saa 7 saa chino ofwale engubo ta. Orenje omeme omwana sichula. Oli nende mpango sina omwana wase mala omukhwana. Papa Enjo. Olalomanga oli sina? Yani, onya omeme oriena omwana sichula ewewe?